little connection so that again, third time in this over. Right arm over the wicket. The full toss delivery batsman drives that one right in the gap with a long chase here for the fielder. And it's going to be a fizzle on a Zipial boundary number one came from the bat of Srijit. So Sridhar conceded that boundary because of that full toss delivery. The full toss delivery. Hello? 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 Ajay, Satish. Satish. Continue on and again, right arm over the wicket, balls, full toss delivery again, going to be a one more boundary, going to be a one more boundary. Again, he bowls that full toss delivery outside the line of off stamp, and Srijit picking the gap very nicely, know exactly where to send that full toss delivery, and not that much of quick movement from that mid-off fielder, and that ball went down to deep long off boundary for 4 runs. The runs are started to flow in the first over itself. Vikram bowled a two full toss delivery, and batsman Srijit punishing that one to boundary there. The good start here for Garudas. Oh, what a delivery this been absolutely perfect. Yorkland delivery, direct hit required for the result. Little bit hesitation for that run. Anantesha is able to complete that single in that occasion. The ball is called by umpire. The wicketkeeper fails to collect the ball. Good comeback by the bowler. Vikram bowls a very good Yorkland delivery. Right up over the wicket. This time again, nicely bowled. The ball just nipped back into the batsman Anantesh. Just putting his bat into the line of delivery in the last moment. So first over completed. The productive over here for Golden Garudas Kochi. The 10 without loss of any wicket after completion of over number 1. Now looks to be the condition of fine here. The sun is beating out of the black clouds, and looks to be a little bit bright sunshine in the morning. Windy and sunny morning. Right arm over the wicket. Sridhar bowls. The batsman tried to pull that one. Srijit not quite able to reach that bounce of the delivery because Sridhar is getting a little bit extra bounce because of his height. And little master Srijit couldn't manage to reach that bounce of the delivery. Missed it completely. Then wicketkeeper behind the stump did the rest. Sridhar again from the high end. Right arm over the wicket this time. A lovely shot, but not quite able to beat that fielder at deep wideish mid-wicket region. Nice looking hit there from Srijit. Quite fortunately, but really not went straight to the hands of a fielder after one bounce collected by the fielder. So bats in between batsmen collected single for that. 11 without loss of any wicket. Sridhar again. Second over of the power play. Bowling right arm over the wicket. The fine leg in it. It's standing at almost behind the wicket keeper now, coming a little bit squarer. The short fine leg region. This time Anantesh lofted that one. It's going to be a maximum. Great effort from the fielder, but not quite able to pull that one inside the boundary line. But going over. This is long JPL sixer. Jai Hind Bantwal. Now continuing that form in this match as well. Sridhar also and a short whistle outside the line of off stamp. Frustration and pressure straight away.
to the bowler, Sridhar, even he experienced, but sometime when batsman going after you, it's not that much of easy to control your line and length. So try to beat the bat of Anantesh, but bowled that line outside the line of off time further away. Right, I'm over the wicket. This time Anantesh pulls that one. Misfield by the fielder at deep backward square leg. The boundary comes up here for Fizzlona JPL boundary coming from the bat of Anantesh. It's a highly expensive over from Sridhar in that second over of the power play. Anantesh quickly realizing this is the last and final over of the power play. They need to throw your bat. And he picked up already 10 runs. Appeal for leg by Flum in front of wicket. This is what Sridhar wanted to do. This is what bowler has to come back with the delivery. Of course, it was a full toss delivery there for Anantesh. Little bit early into that drive. Maybe that was emotion. Whenever the batsman got boundaries and sixes in the previous deliveries, suddenly he's looking for some big shot in the next delivery. At that time, I think the bowler bowled that line perfectly. And Anantesh little bit misreading that full toss delivery. Missed it completely, finding himself right in front of middle stump. And Harish Padil has got no hesitation to raise his finger. The good innings, short and sweet innings comes to the end of Anantesh. And scoreboard now 22 for the loss of 1 wicket. Golden Garudas Kochi. Ganesh is the new batsman, came into middle, facing Sridhar. Right, I'm over the wicket balls. This is not a good line. Whenever you pick the ball, wicket, the big wicket, need to be the confident level going to be high, the bowlers. But indiscipline bowling there from Sridhar. Bowled a very next delivery as a wide. 23 again, beautifully bowled. Appeal for leg before wicket and leg by call by umpire. The batsman bowler might be the ball is kisses the stump, I think so, but ball is going down the leg stump as well. The first Sridhar thought that he got a wicket from the ball. Once he's realizing that ball is not hit the stumps, then the bowler and fielder started to appeal for leg before wicket, and umpire rightly so that ball was almost shaping towards down the leg stump, so that no question of leg before wicket. So over number 2 completed, then Golden Garudas Kochi are looking in a commanding position. 24 for the loss of 1 wicket. They're going exactly 12 runs per over. The control is very much required here for Amchigel in the remaining 4 overs, because the scoreboard, which is really going to be a very healthy here for Golden Garudas. The run rate is very healthy. 12 runs per over. Certainly, it's a good start for any batting first team. And that's why Amchigel, the captain, need to see that not to concede too many runs in the remaining 4 overs. Of course, Sridhar has got one a big wicket in the previous over, the wicket of Anantesh. But he did a damage before back into pavilion. He scored a valuable 11 runs with the help of 1 boundary and 6. 3, 4, 5 deliveries. He got 11 runs. Krishna Pai. As the bowler has been introduced to the right-handed batsman now. Srijit. Srijit is a very good player, I will tell you. Technically very sound, little master. Ganesh is a striker. Srijit is a non-striker then. Krishna Pai is bowling from the far end, river end. Spin bowler. Balls outside the line of off time, going further away. And wide signal umpire, 25 for the loss of 1 wicket. Quarter century coming up here for Golden Garudas Kochi. Krishna Pai with a good action of spin bowling. This time, lovely delivery indeed. Almost pitching in the good land spot. Not that having that much of turn. Looks like he's bowling a leg spin delivery. The action of the bowler looks like that. Again, the wrong one. This is the wrong one. Absolutely perfect delivery there from Krishna Pai. The batsman is playing for the leg cutter,
But that ball is a wrong one ball there by Krishna. That ball hits off stump of the batsman. The wicket number 2 is back into pavilion of Golden Garudas Kochi, 25. Srinath came into middle, the left-hand batsman facing Krishna Pai. Krishna Pai is a successful bowler for the side, has picked up a wicket with the beauty of the delivery. The batsman completely received with the wrong one from Krishna Pai. The left-hand batsman comes into play straight away. We can see that some protection in the offside region. Short third man, short cover, short extra cover, mid off, deep extra cover, square leg, deep backward square leg, mid wicket and long on. Changing the angle. Bowler bowls round the wicket. Off the backward, try to cut that one. Again, lucky indeed there for Srinath. Try to chase that ball outside the length of off stump. Try to play the cut shot in the negation. Again, that ball has got a little bit extra bounce as well for Krishna Pai. Balls. Again, beautifully bowled there by Krishna, but line is not good in the negation. Going down the leg stump, going further away. The left-hand batsman is in action. That's why suddenly it's good delivery for the right-handed batsman. The fact that left-hand batsman is on strike is going to be a wide. Again, try to push that one, and after that push, he wanted a single as well. The fielder is very quick at silly point, silly mid-off, so that there is no chance of any run. Again, Krishna so far, ball is so good, and again went for the pull shot, missed it completely. This time batsman shuffling across the line of the delivery. That's why umpire Atmaram, rightly so, not interested to give wide. Whenever the batsman shuffling across the line of the delivery, looks like that ball just going over the wicket. This time beautifully played, very good connection, but not quite able to beat the deep long on fielder. Just a single for Srinath. He's off the mark with that single, and Golden Garudas Kochi are 26 for the loss of 2 wicket. Tidy and wicket taking 77 for the loss of 2 wicket. Tidy and wicket taking over completed by Krishna. No change in bowling. So Sridhar to continue from the national highway end. The batsman certainly, Shijit, wanted to change his bat after getting a new bat from his partner. Is in the non-strikers, and Srinath is going to take the strike here. The left-hand batsman facing Sridhar. Sridhar a little bit expensive in the previous over, because Anantesh started to go after him, picked up 6 and a boundary in that over, the first over of Sridhar. Now Anantesh is back into pavilion, so that Sridhar a little bit confident bowler to bowl to the Srinath. Sridhar again bowls, and copybook of defensive stroke there from Srinath. One of the tallest player in this tournament, Sridhar looks like. Having a lot of tall bowlers in this tournament, and Sridhar is, I think, one of the tallest bowler in the side of Amsigele Cherke, and he is the tallest player of the tournament as well. Bowling right arm
Round the wicket, balls batsman now look for the reverse sweep, but the ball went straight to the hands of a backward point fielder. Vikram is a fielder stationed at backward point region, making no mistake at all. Straightforward catch. Wicket number 3 is back on the pavilion. So Amchigele Chirke at last managed to pick wickets of Golden Garudas Kochi so that they can put a break on the run rate of Golden Garudas. They are really looking towards a big total in the 6 overs. Once Anantesh is back on strike, back on pavilion, then Amchigela Cherke started to put some break onto the run rate, and even they're picking up wickets in regular intervals. 3 wickets are back into pavilion of Golden Garudas Kochi. Sridhar, the successful over, bowling right arm over the wicket to the right-hander batsman. This time, sensible batting from new batsman. Opportunity of run out. If it is a direct hit, I think it's going to be a little bit close one. The very good piece of fielding there by the cover fielder, almost charging in front, collects the ball, releasing the ball in a one action, but not quite able to get the stump to shy. And ball misses the stump. Batsman picked up a single, Hari Prasad, and oh, what a delivery! Absolutely perfect Yorker and delivery in the dedication. Luckily, the batsman has got a bat in the last moment, Ganesh. Otherwise, it's going to be a wicket here for Sridhar. Surprising the batsman with that Yorker and delivery there from Sridhar. And so far, the last 2 overs certainly is a fantastic and comeback over here for Amchigele, especially the bowler Krishna Pai bowled very well in the river end. Then now Sridhar is bowling so far so good. Lost his run up, missed his run up, so we back into his bowling mark. Not a big run up, short run up. Right arm over the wicket. Balls again, once again, now Yorker and delivery. Beautifully bowled, but this time batsman little bit and late to react to that delivery. Can take that one in the full, but misses that little bit puller and delivery, Yorker and delivery. And the batsman has got no opportunity to get any kind of run. Score remains on 29 for the loss of 3 wickets. Over number 4 in progress. Batsman again the full toss delivery. Batsman turns that one nicely down to mid-wicket region. Hittable delivery, but the fact that they lost 3 wickets, so that they're not taking any kind of risk. So over number 4 completed quite, and wicket taking over is comes to an end of Sridhar. Excellent over. Good comeback after that expensive first over. He bowled economical and wicket taking over of the next. 4 overs completed, 30 for the loss of 3 wicket Golden Garudas. For the latecomers, you're watching the match between Golden Garudas Kochi versus Amchigele. Amchigele Chirke fielding first, and Golden Garudas Kochi are already made 30 runs in 4 overs by losing 3 wickets. The 2 batsmen are in the middle, Hari Prasad and then Ganesh. Hari Prasad will go into Srijit, little bit correction, is in non-striker's end. And Vikram will going to bowl the next delivery. The first delivery, batsman beautifully driven down to deep extra cover region for a couple of runs by Hari Prasad. So with that couple of runs, scoreboard moves on to 32 on the board. The 30.
32 for the loss of 3 wicket in the over number 5 in progress. Vikram again. Bowls, the batsman cuts that one quite nicely. Hariprasad looks like he's in such a control about that cut shot. Beautifully played. Picked up a single. And scoreboard moves on to 33 for the loss of 1 wicket, 3 wicket in the over number 5 in progress. That brings Srijit into strike now. After a long time, Srijit is batted really very well. He's batting on double figure 11. This time lofted that one, but not quite enough to beat the fielder at deep long on. As the Srijit's innings comes in, and the opening batsman, Srijit, is out for 11. Barcelona GPL wicket number 4 is back into pavilion as Srijit looks to be very sound in the middle. Looks like he will going to play a long innings, but this time he's got a delivery which is definitely going to be a punishable, but he's not having that much of power behind that shot, especially in the morning when you are hitting the strokes towards the river end. Is the direction of the wind definitely going to be now opposite, so that couldn't manage to get the distance right, and he caught at deep long on. So new batsman, one more very good striker of the ball. Rakesh came into middle, is in non-strikers, and Vikram bowling from the far end. Bowls again, batsman tried to pull that one. The slower one there from Vikram's batsman did bit early into the strokes, missed timing it. Manjunath, little bit correction. Vikram who bowled the first over of the innings. Now it's Manjunath bowling from the river end. Right arm over the wicket. Lovely shot, improvising that one. Almost moving towards the off stamp to get some improvising stroke down to deep mid wicket. Got a very good contact with the bat, but not quite able to get the boundary for that because fielder is stationed at deep mid wicket region. Just a single for Hariprasad, then scoreboard moves on to 34 on the board for the loss of 4 wicket. This time batsman wanted to pick the single by pushing the ball in the carpet, but the bowler very quick on his follow through, Manjunath, and picks the ball in his own follow through. So completion of over number 5. One more tidy over ball there by the bowlers of Amchikele Kochi. They back very strongly into this game, I will tell you. Disciplined line and length. The last 3 overs bowled by Sridhar, then Krishna Pai, and then Manjunath bowled excellent 3 overs. So that looks like now Golden Garuda's Kochi little bit the run rate is decreasing. One stage they're going exactly 12 runs per over. Now the run rate almost just over 6 runs per over, just less than 7 runs per over. Now wait and see how many runs they will going to score in that last over of their innings. Last and final over of the innings of Golden Garuda's Kochi is coming up. Suhas, fifth bowler, has been introduced by the captain of Amchikele, Chirke. Wait and see how Suhas will going to contribute from his bowling. So far, the first 2 overs belongs to the batting side, 3 overs belongs to the bowling side. Wait and see this last and final over, which side going to dominate. This time Hariprasad off the back foot pulls that one quite nicely down to deep backward square leg, and before the fielder from the deep square leg to field that one to his right, moving to his right. Batsman got ample time to complete the single. 36 on the board. Encouragement for Golden Garuda's Kochi for each and every run from the supporters of Golden Garuda's Kochi. Hariprasad again facing next delivery from Suhas. This time Hariprasad went for the big road, takes an aerial route, but not quite able to clear the fence as a deep long off fielder takes a catch. The wicket number 5 is back into pavilion of Golden Garuda's Kochi.
Thank you, DJ. So, Hariprasad back into pavilion for the stroke where he wanted to clear the fence out deep long off, but not quite able to do that so. And Suhas picks up a very important wicket here. 36 for the loss of 5 wicket. Last 4 deliveries remaining. So new batsman Venugopal is in non-strikers and strikes are rotated. That means Rakesh is on strike now. Straight away, what a strokes. I have already mentioned he is one of the most destructive batsmen, especially in the slog over last over. If you ball that line, the batsman like Rakesh is not going to miss that, punishing that one. Rakesh always putting a lot of power behind this every stroke when he was taking the aerial route. He picks up right from the middle of the bat and putting a lot of power behind that pull shot. Again, going to be one more. This is better than the previous one as it is sailing and sailing over the deep mid-wicket boundary for a maximum. Barcelona JPL sixer number 2 in this over. .48 for the loss of 5 wickets. What an entertainment innings is going to be. A back-to-back 2 sixes. He is on hat trick. Opportunity to win the gold coin. And this time wide outside the line of half time. The chances remains here for Rakesh to win gold coin. Already there are the 2 winners of gold coin hitting a hat-trick sixes. Opportunity for Rakesh to become the 3rd one. Abran Jewelers sponsoring that gold coin and encouraging the batsmen and the bowlers for the hat-trick 6 and hat-trick boundary. This hat-trick wicket. This time very much short with delivery. I think the batsman did be disappointed. The hittable one absolutely. Compared to the 2 sixes, I think this is a much easier ball deliveries. That's the beauty of cricket. Sometimes you can't hit loose deliveries. Sometimes you can hit some good deliveries. The scoreboard now is exactly the 50. This time, I think his innings is finished in a style with a huge one. Venugopal now joining the party. What a finish for this innings of Golden Garudas. At last, it's Suhas over. Is really very expensive indeed. 3 sixes came from that over. At last, Venugopal joining the party. Finished the match, finished the innings in a style with the sixer. And at last, it's a total score of Golden Garudas exactly 56, and they set a target of 57 to win the match here for Amchigila Chirke. Long way to go. Need to climb the mountain of runs. The monumental score. Wait to see how well Amchigila Chirke will go into climb the mountain of runs. It's time to change in commentary box. Time to ask Mr. Gopinath Bhatt to take over the microphone in our local language, community language, and sweet language, Konkani. Thank you.
धन्यवाद सतीश. ಲೀಗ್ ಮ್ಯಾಚ್ ಅಂತಿಮ ಪಂದ್ಯಾಟ ಲೀಗ್ ಮ್ಯಾಚ್ ಅಂತಿಮ ಪಂದ್ಯಾಟ ಚಲ್ತಾರ 57 ರನ್ನಾचे टार्गेट. गोल्डन गरुडास कोची आणि आमचिगल चरके बेंगलुरू हंगेल मध्ये पंद्याट प्रथम बॉल लॉफ्ट करू पडेला खंचे अवकाश नाते एक बॉल डॉट झालेला 57 रन मिळाली एव्हरेज. फर्स्ट बॉल डॉट झाला. फुल टॉस बॉल एक रन काढला बॅट्समॅन ना. एक रन अंतू संतोष जावक जाता एक रन ಔಟುಚಿ ತಂಗಿಲ स्कोर आहे एक रन रेन पावला. फर्स्ट ओव्हर सरतार ओव्हर पंद्याट 57 रनाचे टार्गेट आमची चरके बेंगलूर हांका दिलेला कोच टीमान. LBW काही जोर अपील जलारी अंपायर कसले एक नकारात्मक स्पंदन ते लेग बाईस एक अतिरिक्त रन मुखांतर एक रन ऍड झाला आमची कल्चर काय बेंगलुरू 57 रनाचे टार्गेट चेस करता फुल एंड डिलिव्हरी यापटी कंप्लीट बीट झाला बॅट्समॅन कंचे रन अवकाश नाते भारी चंदे का बॉलिंग वेणुगोपालाला तशीची बॅट्समॅन दयानंद आणि श्रीनिवास. वापस लॉफ्ट करू पडेला दयानंद ಮೂಲತಃ ಪುತ್ತೂರು गावची बेंगलुरू ಅಂತ ಸತ आमची कल्चर के बेंगलुरू टीम तू खेळताना एक हार्ड हिटर बॅट्समॅन म्हणत दया तशी चमगेला GSB समाजाचे एक स्टार प्लेयर. फर्स्ट ओव्हर चलता रहा तुम गिले का फुल डिलिव्हरी यापटी सीधा विकेट बॉल आउट. दयाला एक विकेट लायक विकेट मिळाला म्हणत गोल्डन गरुडास कोची का फर्स्ट विकेट पथर झाला अंगा आमची कल्चर केला. आजची नंतर चौथ्या क्वार्टर फायनल टाइमारी स्टार्ट जाता शेड्यूल टाइम 10 ಕಾಲು म्हणस फर्स्ट क्वार्टर फायनल टाइमारी स्टार्ट जातात. हाजे नंतर ह्या मॅच नंतर स्कोर कार्ड पॉइंट टेबल सकड आम्ही शिवानंद शणीला चर्चे करून घेऊन तदनंतर कोण कोणाक क्वार्टर फायनल्स पंद्याट चलता म्हणून आम्ही डिसाइड करताची. शेड्यूल प्रकार क्वार्टर फायनल फर्स्ट A1 आणि B2 क्वार्टर फायनल सेकंड B1 आणि A2 क्वार्टर फायनल 3 C1 आणि D2 क्वार्टर फायनल लास्ट D1 आणि C2 10 ಕಾಲಕ ಬರ್ತಿ फर्स्ट क्वार्टर फायनल चलता अर्ध गंट पुढेची
फर्स्ट क्वार्टर फायनल टीम साना येऊन रजिस्टर करू का खंची त्या दोन टीम म्हणून स्वल्प वेळानच आम्ही सांगताची एक ओव्हर मुक्ताईनंतर 2 रन 1 विकेट कळून गेलो आमची कल्चर काय आता बॉलिंग घालवायला श्रीजित ಗೋಲ್ಡನ್ ಗರುಡಾಸ್ ಕೊಚ್ಚಿ ಅತ್ತ ಪೊಳಚೆಗೆಲ್ಲ ಲೈಕ್ ಪೊಸಿಷನ್ ಅರಸಮುಣೆತ 57 ರನ್ನಾಚೆ ಹ್ಯೂಜ್ ಟಾರ್ಗೆಟ್ ಚೇಸ್ करता आमची कल्चर के बेंगळुरू रिव्हर्स स्वीप मारू पडेल अंपायर सिग्नल वाईड एक एक्स्ट्रा रन मिळालं आमची कल्चर के बेंगळुराक वापस रिव्हर्स स्वीप करून पडलेला सीधा बॉन्ड राहिलेला तसा पळो का 4 की 6 म्हणून वेट करता असं जम्मी अंपायर सिग्नल आका अंपायर सिग्नल 6 सरನ್ನ मिळालं आमची कल्चर के बेंगळुरू का 57 टार्गेट चेस करता आमची कल्चर के बेंगळुरू ह्या पंद्याट यूथ ऑफ जेएसबी यूट्यूब चॅनल आणतो तशीच फेसबुक आणतो चलता रसा हंग कोण ग्राउंडर नाच गीतांनी यूट्यूब चॅनल आणतो तजोटूची फेसबुक आणते तुम्ही मॅच लाईव्ह जाऊन पळो येता तजोटी स्कोरिंग म्हणाला ऍप आणतोय तुमका स्कोर्स पळोच मेलता लाईक एक अपील ते जलारी अंपायर गज्जे स्पंदना 1 रन धावून काढलं सर लाईक एक रनिंग बिटवीन द विकेट ते विक्रम आणि श्रीनिवास आला 9 रन झाला हज्जोटूची 10 रन 1 विकेट कळून घेऊन एलईडी इंतू डिस्प्ले दिसताच तुमका ग्राउंड आणतो स्कोर फुल एंड डिलीवरी सीधा फील्डर लाता तो आउट विक्रम आउट जाऊन वच असेल बॅट्समॅन गोल्डन गरुडाचा एक लाईक विकेट मिळाला विक्रम मुखांतर दोन्ही विकेट खळून घेतला 6 ओव्हराक 57 रनाचा टार्गेट दिला हॉट एक टार्गेट 9 रनावशी वैरी स्कोर कारकाशील एक भारी चंद एक लाईक टार्गेट दिला गोल्डन गरुडास कचिना आता 9 बॅट्समॅन याला खेळू का सुहास प्रभू आता 9 येलो बॅट्समॅन दोन्ही प्रमुख विकेट खेळून घेतला आमची कल्चर के बेंगळुरू आणि गोल्डन गरुडास कोची मध्ये पंद्यात चलता असं हल्दुवा जर्सी फील्डिंग करची टीम गोल्डन गरुडास कोची तशी ग्रे जर्सींदू बॅटिंग करता असं आमची कल्चर के बेंगळुरू एक सिंगल कडा फील्डरला आता तो 1 रन मिळता खंचेरी 2 रन अवकाश नाते हजी नंतर वापस आम्ही उडगास करता असं तुमका 10 काल शेड्यूल टाइम प्रकार 10 कालाक फर्स्ट क्वार्टर फायनल चलता खंची टीम म्हणून स्वल्प वेळानच आम्ही तुमका सांगता जी लाईक एक पेस असेल तसेल डिलिव्हरी आहे 1 रन मिळता या 1 रन आउटची दोन्ही ओव्हर समाप्त झाला अंगा दोन्ही ओव्हर नंतर स्कोर 12 रन 2 विकेट कळून घेऊन लगी संच लगी एव्हरेज संचारी खेळता रस
आमची कल्चरके 9 बशी वैरी रिक्वायर्ड रन ರೇಟ್ ಅನ್ನು ಬರಲ್ಲ 4 ಓವರ್ ಅಂತೂ 24 ಬಾಲ್ ಅಂತೂ Ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock the 24 balls 45 runs required 24 ಬಾಲಕ 45 रन जाऊ का असं एक फॉर्मेट आणि एक होड विषय ने जलारी खंडित प्रेशर आमची कल्चर काय बेंगळुरा वैरी खंडित असं दोन्ही विकेट काढून घेतला आता 9 बॉलर 3 ओव्हर घालू कायला वेणुगोपाल स्ट्रायकारी श्रीनिवास नॉन स्ट्रायकर आहे सुहास वेणुगोपाल 3 ओव्हर घालू का ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಕ फर्स्ट बॉल फुल लेग डिलिव्हरी सीधा शॉर्ट फाईन लेग असेल फिल्डर 1 रन धावून कंप्लीट केलेला असा 1 रन ಔಟುಚಿ 13 ರನ್ ಜಲ 44 ರನ್ ಜೌಕಾನಿ ಬರಲಾಲ 23 ಬಾಲ್ ಸರಾಸರಿ 11 ಬಜೆ ಸ್ವಲ್ಪ ವೈರಿ ಎವರೇಜ್ ಆರಿ ಕಾಡ್ಕ ಜತ್ತ आमची कल्चर के बेंगळुराने पंद्याट विन जाऊ का ಮುಂಜಾಲಾರಿ या लीग मॅच लास्ट मॅच ಒಟ್ಟು 16 ಟೀಮ್ ಪಾರ್ಟಿಸಿಪೇಟ್ केलेल्या या टूर्नामेंट अंतू 16 अंतू नेक्स्ट राउंड मला क्वार्टर फायनल 8 ಟೀಮ್ होता पळका त्याची 8 ಟೀಮ್ होणानी ಸ್ವಲ್ಪ वेळानं मी तुमक ತಿಳಿಸಿದಾಜಿ फुल डिलिव्हरी सीधा लेग बिफोर द विकेट अपील केला जलारी अंपायर आला कंचे रीती स्पंदन नाते डॉट बॉल खंचे रन फर्स्ट क्वार्टर फायनल 10 काला चोलचार असा A1 आणि B2 म्हणून तुम्ही शेड्यूलर पळून अशा बरो फर्स्ट क्वार्टर फायनल एंट्री जलानंतू फर्स्ट 4 टीम आम्ही सांगता तुमका फर्स्ट क्वार्टर फायनल चोलचार असा 22 स्पोर्ट्स क्लब मणिपाल आणि रॉयल वॉरियर्स हंगेमध्ये 10 काला भरती स्टार्ट जाता 9 मुक्काल भितर यांनी प्लेयर रजिस्ट्रेशन गोरकमंड निघून घेता असं आम्ही लाइक एक शॉट आहे सीधा फील्डर आता जलारी बॉर्डरला बाई सरना लाइक एक टाइम होणे येता फील्डर आला अंपायर सिग्नल सरना 6 फर्स्ट क्वार्टर फायनल चोलचार असा 10 कालाक भरती 22 स्पोर्ट्स क्लब मणिपाल आणि रॉयल वॉरियर्स बेंगळूर हंगेमध्ये तू तशीची सेकंड क्वार्टर फायनल B1 आणि A2 म्हणारी सेकंड क्वार्टर फायनल टीम एंट्री झालेला काळ भैरव कारखडा आणि मुंबई पल्टन्स सेकंड क्वार्टर फायनल B1 A2 म्हणारी काळ भैरव आणि मुंबई पल्टन्स वरलाल 4 टीम कंची म्हणू आम्ही ह्या पंद्याट जत्तर सांगताच नेक्स्ट राउंड सिलेक्ट जाऊचे 8 टीमांतू 4 टीम ऑलरेडी आम्ही सांगितलं समलारी दोन्ही पंद्याट फर्स्ट दोन्ही क्वार्टर फायनल 22 आणि रॉयल वॉरियर्स फर्स्ट क्वार्टर फायनल जलारी दोन्ही क्वार्टर फायनल काल भैरव कारकळा आणि मुंबई पल्टन्स हांगिल मध्ये सुलचार असा टाइमारी चलते देखून फर्स्ट क्वार्टर फायनल स्टार्ट जाऊचे आम्हाला 10 काला पुढे अर्ध गंटे पुढे 9 मुक्काल भितरी 22 स्पोर्ट्स क्लब आणि रॉयल वॉरियर्स तनी रजिस्टर गोरका म्हणजे मुद्दा हाजी वटूची LBW लेग बिफोर द विकेट आउट झाला अनेक विकेट खेळून घेतला आमची कल्चर कॅप बेंगळूर होतानी चारी ओव्हर गलुक आईला हरिप्रसाद तशीची 9 बॅट्समॅन श्रीधर
ಸ್ಟ್ರೈಕ್ ಗೆತ್ತಾಸ ಸುಹಾಸ್ ಚರಿ ಓವರ್ ಚಾಲ್ತಿದ್ದು 57 ರನ್ನಾचे टार्गेट आमच्या गलचे बेंगळुरू का लाईक एक पोझिशन आरी असं म्हणत आता गोल्डन गरुडास कोची 3 ओव्हरांतू 20 रन बांधिला ताजोटू 3 प्रमुख विकेट घेतला गोल्डन गरुडास कोचीना सिंगल कळल से 1 रन मिळता तिन्ही क्वार्टर फायनल्स C1 आणि D2 म्हणून तुम्ही शेड्यूलर पळोवन आसा बरो C1 ऑलरेडी डिसाइड जाला आसा डेडली पॅन्थर्स आणि D2 कंची म्हणून ह्या पंद्यार जत्तरी आमका शिवानंद शणे आणि तांगेल टीमा वटू डिस्कस करतरी पॉइंट्स टेबल एवरेज पुरा पळोवन घेवन ह्या पंद्यार जत्तरी शिवानंद शणे आमका सांगता शिवानंद शणे आणि नारायण शणे दोग जण पॉइंट्स टेबल एवरेज सरासरी सक्कड पळोवन घेवन नेक्स्ट दोन क्वार्टर फायनल अखेरी 2 क्वार्टर फायनल खंची म्हणून तांणी ऑलरेडी तयार जाता आसाची ह्या पंद्यार जलाला केलेवे निमिषान आम्ही तुमका वरलाल 4 टीम एंट्री जलाल खंची म्हणून सांगताच 4 ओव्हर चलतारस रनआउट अवकाश दे ना 1 रन धावनु कंप्लीट केला असा 1 रन ಔಟುಜಿ ಸ್ಕೋರ್ 23 3 विकेट कळून घेऊन आमची गलचरके बेंगळुरू चारी ओव्हर चलतारस 57 रन टार्गेट आणि बरलाला 14 बॉल अंतू 34 रन जाऊ का एक सिंगल काढला 1 रन धावून कंप्लीट केला दोन्ही रन धावता की बळका भाई दोन्ही रन धावले लाईक रनिंग बिटवीन द विकेट ते श्रीधर आणि सुहास साल मध्ये स्कोर 25 येऊन पावला आणि 4 बॉल बाकी बरला 4 बॉल अंतू 32 रन जाऊ का 13 बॉल आಕ 32 रन्स जाऊ का रिवर्स मारू पडेला सीधा फील्डरला तांतो अनंतेश गोल्डन गरुडास कच्चीच्या कॅप्टन ಐಕಾನ್ ಪ್ಲೇಯರ್ ಅನಂತೇಶ್ ಹತ್ತಂತೂ ಖಂಚೆ ರನ್ ಅವಕಾಶ ನಾತೆ 4 ಓವರ್ ಮುಕ್ತ ಜಲಲಾಸ 4 ಓವರ್ ನಂತರ ಸ್ಕೋರ್ 25 3 ವಿಕೆಟ್ ಕळून घेऊन वरला 2 ओव्हर अंतू 32 रन जाऊका सरासरी 16 रन 1 ओव्हर अंतू जाऊका जाता आमची गलचारके बेंगळुरू अथानी ह्या मॅच पंद्याट विन जाऊका जलारी स्कोर इन म्हणाले ऍप अंतू तुम्ही पॉइंट्स टेबल तशी स्कोर्स पळयता यूथ ऑफ जीएसबी यूट्यूब चॅनल अंतू ह्या पंद्याट लाईव्ह जाऊन तुम्ही पळयता कोण पुरा हंग मैदानार नाचकी तानी घरा बेशील कडेन नची तुम्ही काही असं की तुमगे स्मार्टफोन अंतू यूट्यूब आणि फेसबुक अंतू ह्या पंद्याट पळयता सॉल टीम होटू या टूर्नामेंट अंतू भागी घेतले जीएसबी प्रीमियर लीग 2020 अंतू 16 अंतू 8 टीम नेक्स्ट राउंड दाका एंट्री जातास 5 ओव्हर घालवायला गणेश स्ट्राइकाक सुहास नॉन स्ट्राइकर आहे श्रीधर 2 ओव्हर अंतू 32 रन जाऊका 12 बॉल 32 रन्स ओव्हर आका 16 रन सरासरी काढका जाता आमची गलचेरकेन बेंगळुरू आतानी ह्या मॅच विन जाऊका जलारी गोल्डन गरुडास कोची फुल लेंथ डिलिव्हरी 1 रन धावलसा मिड विकेट मारनु दोन्ही रन अवकाशच की बळका ना सीधा फील्डर आतांದು ಭಾರಿ ಚಂದ ಫೀಲ್ಡಿಂಗ್ ते 1 रन ಮೆಲ್ತಾ 26 रन जला 26 फॉर द लॉस ऑफ 3 विकेट्स तवडी सांगता असेल गोल्डन गरुडास कोची अनंतेश पै मंगळूरचे एक स्टार प्लेयर अनंतेश पैला कॅप्टनशिप आरी खेळता असतील टीम गोल्डन गरुडास कोची बायरी बाउंड्रीच्या सरन 6 अगत्य जाऊन जाऊका असेल तसं 6 श्रीधर आला बॅट तुला नाही लस हतोटुची 32 रन झाला आमची गलचर केला 16 रन जाऊका असेल क्रिकेट अंद ಕೊಂಚೆ असाध्य म्हणाल ना पळोका श्रीधर आणि सुहास केलतार असची वापस लॉफ्ट करू पडेला जलारी या पटी खंचे अवकाश नाते
ತೀನಿ ಬಾಲ್ ಜಲ ಓವರಾಚೆ ಸ್ಕೋರ್ 32 ವರ್ಲಾಲ 9 ಬಾಲ್ ಅಂತೂ 25 रन जाऊ का 9 बॉल आणतो 25 रन जाऊ का आमची कल्चर कँक फुल लेंथ डिलिव्हरी पास कंप्लीट बीट जला बॅट्समॅन भारी चंदे का बॉलिंग म्हणता लास्ट पट 1 ओव्हर चलता रसा म्हणारी 5 ओव्हर चलता रसा या इनिंग्साच्या तशी या मॅचाच्या 32 for 3 लॉफ्ट करू पडेला 1 रन मारला मिड विकेट 1 रन धावून कंप्लीट केला दोन्ही रनाकांचे अवकाश ना भारी चंद एक फील्डिंग ते या 1 रन ಔಟುಚಿ ಸ್ಕೋರ್ ಪೌಲ 33 3 ವಿಕೆಟ್ ಗಳನ್ನು 7 ಬಾಲ್ ಅಧಿಕೃತ ಜಾವನಶೀಲ್ ಬಾಕೆಸ 24 ರನ್ ಜಾವುಕ ವೈಡ್ ಸಿಗ್ನಲ್ अंपायर आला 1 रन एक्स्ट्रा मिळाला 34 रन नेऊन पावला स्कोर 23 रन जाऊका 7 बॉल आणतो आमची कल्चर कँक या पंद्याट विन जाऊका जलारी लॉफ्ट केला 1 रन मिळता 1 रन ಸ್ವಲ್ಪ मिस फील्डिंग झाला म्हणता दोन्ही रन धावून टाकी पळकना दोन्ही रन धावनाची 1 रन मात्र मिळता या 1 रन ಔಟುಚಿ ओव्हर एक कंप्लीट झाला 5 ओव्हर ಮುಕ್ತಾಯನಂತರ 35 रन 35 रन 3 विकेट ಗಳನ್ನ घेऊन 1 ओव्हर बाकी भरला 1 ओव्हर ಅಂತೂ 22 रन जाऊ का 22 रन्स रिक्वायर्ड इन 6 बॉल्स आमची कल्चर कॅन या पंद्याट विन जाऊ का जलारी वापस आम्ही तुम गुडगास करता सची क्वार्टर फायनल फर्स्ट क्वार्टर फायनल चोलचारस 22 मणिपाल आणि रॉयल वॉरियर्स ಬೆಂಗಳೂರು ಹಂಗೆಲ್ ಮಧ್ಯೆ ಅಂತೂ ಭರ್ತಿ 10 ಕಾಲಕ ಮ್ಯಾಚ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಜಾತಾ 22 स्पोर्ट्स क्लब आणि रॉयल वॉरियर्स हंग मैदान ಅಂತಸ ಮುಂಜಲಾರಿ ನಾ ಮುಂಜಲಾನಿ ಆ ಮ್ಯಾಚ್ तुम्ही लाईव्ह पळयता ಮುಂಜಲ ದಯಕೋರ್ನು तुम्हाला रिक्वेस्ट अर्ध घंटे पुढेची मला 9:45 ಬಿತ್ತೇರಿ ಅವನು ಹಂಗ ಪ್ಲೇಯರ್ ರಿಜಿಸ್ಟ್ರೇಷನ್ ಕೋರ್ಕ ಭರ್ತಿ 10 ಕಾಲಕ ಪಂದ್ಯಾಟ ಪ್ರಾರಂಭ ಜಾತಾ सेकंड क्वार्टर फायनल चोलचारस काळभैरवा क्रिकेटर्स कारकाळा आणि मुंबई पलतान्स मध्ये तो ह्या पंद्याट शेड्यूल टाइम प्रकार 10:25 एक्झॅक्ट स्टार्ट जाता फर्स्ट मैच स्टार्ट जाऊ का जलारी सेकंड क्वार्टर फायनल टीम साना दैकोर अंग ग्राउंड आरसका म्हणून मी तुम्हाला निमून घेता असच थर्ड क्वार्टर फायनल टीम आणि फोर्थ क्वार्टर फायनल टीम्स कंची म्हणून ಸ್ವಲ್ಪ वेळानाची आम्ही तुम तिलसिताची आता लास्ट ओव्हर या इनिंग्स साजे तशीच या मॅचच्या घालू का आईला अनंतेश पाय अंतु म्हणून सांगतो का लास्ट 1 ओव्हर वरला रिव्हर्स स्वीप करू पडलेला सीधा फील्डरला आता तो 1 रन धावून कंप्लीट केला सनमटा मिस फील्ड झाला दोन्ही रन कंचे अवकाश ना ते 5 बॉल मात्र भरला आणि 5 बॉल तो 21 रन जाऊ का या पंद्याट विन जाऊ का जलारी 5 बॉल तो 21 रन जाऊ का आमची कल्चर कॅंग या पंद्याट विन जाऊ का जलारी रिव्हर्स स्वीपर पडलेला सीधा पयारी लेग बिफोर द विकेट अंपायर का अपील केला अंतुना जलारी नकारात्मक स्पंदन 1 रन ऍड झाला टीमा का रन आउट झाला बॅट्समॅन आउट जाऊन होता सुहास ह्या जीपीएल ಔಟುಚಿ अनेक इव्हेंट्स चलता रसा तावळी काली आम्ही तुम्ही सांगितलं हंगा सेल्फ डिफेन्स ट्रेनिंग चलता रसा पुढे येतो तुम्ही रिव्हर्स साइड आणतो रिव्हर्स स्वीप भारी चंदेक शॉट बाउंड्रीला बाहेर सरन चंदेक शॉट ते श्रीधर आला तशीची सेल्फ डिफेन्स ट्रेनिंग रिव्हर्स साइड चलता रसा चिल्लियाना बैलवंशन कोणी अंग समोंजला रे दई कोरू तुम्ही त्या सेल्फ डिफेन्स कसं चलता रस की तई वचनो तदे का सदुपयोग गवेत ऑलरेडी तई स्टार्ट जल्ला जल्दीतली बघी अंग कोणी चिल्लिया बैलवंश कोणी समोंजला रे त्या सेल्फ डिफेन्स ट्रेनिंग आणि तुम्ही जॉइन जावेत तीन बॉल आका 15 रन जाऊ का
केदोलते श्रीधरस्की कसले सांगू जाना मॅच अंतू पळका 3 बॉल अंतू 15 रन जाऊका अनेक रिवर्स स्वीप मारू पडेला तांदूळ मारला पळका सीधा फील्डरला तू या पटी आउट सेम रिवर्स स्वीप मारू पडेला भारी चंदे का बॅटिंग केला रिवर्स स्वीप 2-3 6 मारायला श्रीधरानं या पटी खंचे तक अवकाश मिळणे सीधा फील्डरला तंतू आउट जाऊन मग शिवतास श्रीधर राजू टूची बहुशः आमची चर्चा ತಂಗಿಲ್ಲ होप्स कसंच की त्या डाऊन झाला म्हणलं की का चला रे क्रिकेट अंतू कसले सांगू जाना दोन्ही बॉल वरला दोन्ही बॉल अंतू 15 रन जाऊ का सेल्फ डिफेन्स ते रिव्हर्स साइड अंतू सेल्फ डिफेन्सच्या ट्रेनिंग चलता असं आणि ಸ್ವಲ್ಪ वेळाची स्टार्ट जात ते ग्राउंडार कोणे चल्य बैल मनश कोणे आमगेल समाजाचा समजला ते करून ते सेल्फ डिफेन्सच्या कसं आमगेला ते एक ट्रेनिंग कॅम्प चलता असं ते ओचुका म्हणून निमून घेता असं दोन्ही बॉल अंतू 15 रन जाऊ का बॉलिंग आलो का अंतू स्ट्राइकारी सुनील रिवर्स स्वीप मारू पडेला खंचे रन अवकाश ना एक बॉल मात्र वरला एक बॉल का 15 रन गोल्डन गौडास कोची अंगा विनिंग पोझिशन असं म्हणता एक बॉल वरला 15 रन जाऊ का फुल टॉस डिलिव्हरी अंपायर सिग्नल नो बॉल तजटू एक रन डाऊन कंप्लीट केला दोन्ही रन के 2 तासाची दोन्ही रन प्लस नो बॉलाचे एक रन 3 रन मिळला फ्री हिट एक बॉल अंतू 12 रन जाऊ का लास्ट बॉल वरला 12 रन जाऊ का या पण त्या विंजावच्या जलारी अंपायरला सिग्नल वेट करता चला मॅच हजोटूची गोल्डन गौडास कोची या पंद्यात विंजला आणि ಸ್ವಲ್ಪ वेळानची आम्ही क्वार्टर फायनलच्या अखेरीच्या